Uy, tinangay mo na naman dyan yung kanin. Yan, hyper yan pag bagong paligo. Napakalikot. Yan, ganyan. Palikot si Biscuit. Uy. O, yan, o. Tama, o. Palikot, hyper. O, yan. Naku. Ano? Baba ka na dun, baba. Ano, fresh na? Fresh na pakiramdam. Naligo na eh. Naha-hyper pag naliligo. Tingnan mo, oh. Oh, halikot. Tapos maligo, ganyan yan. Halikot. Napakalikot. Tinapon yung cellphone ko. Doon na, baba na.